Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen. West Karbi Anglong District Congress Committee asa hemalong inding troksike prasir ke Bharat sadhin ke longani talontun. West Karbi Anglong dongkam kamrong supialong kido West Karbi Anglong District Congress Committee asa hemalong pai chikloni phai kre phorni inding troksike prasir ke Bharat sadhin ke long arni talontun. Jai mekalong West Karbi Anglong District Congress Committee amai pu Agostining hi kongchun bang hemari group XEM Singh Teron Prasanta Kumar Mahanta, APCC Secretary in Charge, WKADCC, Asok Teron Secretary APCC in Charge, Ajit Dera, President Joy Raminti, General Secretary, Admin Rongkhang Block, Congress Committee, West Karbi Anglong District, Youth Congress Committee, Amaipu Mongol Singh Teron, Rongkhang Mondal Youth Congress Committee, Amaipu, Hori Singh Teron, Bithung Mondal Youth Congress Committee, Amaipu Bitol Marak, West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee Organizing Secretary Archana Boro, West Karbi Anglong District Congress Committee Dun Maipu Biplop Marak Lapen Kaprek Bang Puatum Chetongdon Bharat Adangpi Along Atokan Okido Anatum Sitami Pinning An Pong Troxike Prasir Kep Independence Day Talon Dun Pen India Flag Pang Jardundo Lason thak si West Karbi Anglong District Congress Committee abitung atom pentami mithangasa hemalong sitami ada porbai troxy rajitim pen West Karbi Anglong District Congress Committee Maipu Agustin inghi pen India flag inthodon laso aphi Agustin inghi pen India Independence kelong kisung alam motami chithanpo lapen kopia pot si India Independence di Katalon nang verma tame thanpo laso aphi India det piaradatum Monson ke do verji lapen kaching repeat pen ke dolong verji aphan pura West Karbi Anglong District Congress Committee asa hempen kilometer isia dak kidim dongkamukam rong supia dang pian akengsi hang taram asai sitami dengpon bird hall pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News दा 79 इतुम भारत स्वाधीन गलों आनकान लो बसी आनानी लो बसी इतुम का दो वे इस वेस्ट कार्बी आंगलों इतुम प्रेसिडेंट महत्वपूर्ण फरजों ने ये लो अब सिद्धि आके है अपन सेक्रेटरी दो दलां मोहन तो आके है अपन दारों लगा सीनियर लीडर पातो रखा अपन दांगलों महिला कांग्रेस मंडल कांग्रेस यूथ कांग्रेस का दो वे दा वेस्ट कार्बी आंगलों का दो प्राइम इतुम नॉन थे दांगलों ते बांगकारी दिसे आमुदी आमुलुक दो Pasti di pilih dan itu pray 2 kilometer ekeng bengkeda malah lo. Jahala sudhu Bharat sadin long do buli tu ane apan kedam ko ane British bang song na. Hala so kuch song pen ini tum sadin long lo. Laso jadi situ pada dapran itu milur ka lang tum atma hanti apa. Hala sadin long dhu alang itu ban chikimo lo. Apen dan itu nonda flag host lo ini tum apes dana ko sini ke hai. Flag host pen itu non pini laso unity jatra lo la bang. Karena kadu ke Bharat dang along Madela Karbi Anglong ama khido an Bharadang ama khidang tu kado ta ning sigapen ing samjin pen kaki mata rentor ni doneng ko so farmasi tu pidi da karjablo lapen bichok chi tumba isong naing akilo tumba akimi tumarawa naing lae a tumon pa wandi bati tu pidi da ko jota kurida ki dukkela araraphan sarkar pen ki pipon JJM scheme ke patang pipere ka jo langkeka bamon kruarong aratum kachuning report nijang Karbi Anglong lakhai siduaram la constituency ke parlo langkeka bamon kruarong arat sarkar pen JJM scheme ki pipona sai nang patang piserak nang jipu kachuning report pedo sonsi Indian Prime Minister Narendra Modi pen kaning jepon har ghar jal pupen JJM scheme paman ponsi ki dukkela atokano arong do ansatami lang ki junlong et nang jipusi arong tin sutame JJM scheme pen lang pipondo bon sita gopi koson katora ke do kokloni lang ke kang bamon kro arong arara phan ki pipon JJM scheme asai contractor Raju Khatanikar alangli ningka ni sido kai anlo labang so asai ba claim pipon ington koklo la sonsi ha dagarong arara tum abangki manghu promotion si mandat Athialang litu labang so alang junlong pupu ko anloni aning keceparong bangki non bangki ceparong nak jia sonsi nang mandat lo la sialang litu mabangki contractor
alang limit thang tong ke klem kang tung te binong ma mate sarkar pen tong bill ke long le dat ma pusi alang li tuma hin pen abang ke kar ju kang tung lo ajat non chitami nili tuma phan labang so sai bang nang patang piserak thapusi alang li tuma hin pen KEC local em Prabhat Chandra Taro alang li phan pherang kia tuma thengno kachuning ri du pedo Amri pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong news Alang ke nang lek lo pu man tame rongan ta nang lek elang di lam la man ta nang lek lon ta rongan nang lek elang Nang de la pu jilang petang ke ni litu macini eda lo ke la sarkar ta ni pek lo ta ni dang petang ke det pote petang ek des ke me polo litum ke Anglong sor pina ni litum ke thang de chini tu ni det ke hangga sakuri le ke do pada kali hem le ke plang o pada kali itu mana tiada kini tu ni ada lo dan pecot dan cunoi te cupo bang nang sina kita cupo bang kita tang itu tidak pulang cuna lo la Thanun bom lo tame pujilang sumaran ta bang kiju e por la diri puta bang ke kroi limen ke sinkro tu hai na pe ni tum da rong me man ke ene la skula long tendura long ha ke kro ba mun ku non bang ke bang lak der lo non bang ke lang ke ba mun si rong kusan ha lang ke ba mun angke bamun lang ke rong nambra bang ke ni bang ke kali nambra men ke udah nang ite jam kro la nang ni tomarong pen sarkar pen nangi pila JJM la bangso kijun na lang la so ako pila pi long lo man ni tong so ta la so putha bang ke long tapun el hai la man ke ala skin man ke nang le lo ane nang klem man ke nang klem kilo lem ke tapun de la non na ke la me ke yo abeng hoy yat le hai ka mang ken lo ka patang ke de jikloyon an bang dupola apat na klem kleder bang klem pen ton kok asi non tha ni tu man ke ta jata ti sai de meti no so ti di rat na ko jata ti dun de nam ten are put ti tin la sor ta tin sing mai lo len dun ho nang ma pe ma ku ba sing mai lo alam sing mai cho dang ti ka ma klem mun de la ante kontraktor men chini ma kontraktor men man ke ni sini de ladak ke bang la puson thek don long ma ni ti mun de tin la stong de pinang di ta si ka tang non lama kalang no la sumara ya ta jam na ti di kala di hai ta pa de no ase supi sa ke nang le tum hun pen aka te ke din sun phan ang ku pi tek te ni tum chu na rigang tum man ke non ini penat bukan kini ni pede ji kami iru kan ni ang bong nang patang tidak sampai ni tum tong asor ta ni sandi so lala biar lah ni abang ka itu nang tu mata nang nelo je la so BJM Nomati BJP Mondol sa Hemalong ta Indeng Troxike Prasirke Independence Day Messen pen Katalon pon Sonsi pai cikloni pai krip ho Arni India Independence Day Indeng Troxike Prasirke Independence Day Kelongarani Talon pon Pini bangso jai megalong kacetong du Nomati BJP Mondola mai Phuman Singh Tisu Haragat Education Board Chairman Prohalad Bordoloi Dengaon Town Committee Chairman Prodip Inti Lapen ex Board Chairman Journal Ronghang Atum Chetong dun Pini bangso jai megalong Troxike Prasirke India Independence Day Kelongarani Nomati BJP Mondol Maithu Mansing Tisu Pensi India Mate Bharat Alama Kangthur Japon Lensi Messen pen India Alama Pangjarpon India Alama Pangjarpon et pen puthot India Mate Bharat Adet Koson pensi hemprek kelongma lahai huyalam setami bangso jai megalong chithan chimumpon Lama Kangthur pen chithan chimuma jai mek juddet pen puthot Nomati BJP Mondolamai Phuperang keapan ke pachini donalam theke pinike Troxike Prasirke India Mati Independence Day ke longarani lo lapen ning chiparongarani lo setami hula sohut India Mati Bharat afan
hemprek ki hang pen kachpat duk la pen apran ki dam nang atuma phancha tami akar jong kai kita chom rong mi mission pen ki padudun long pa mi chi aphan arnam hirjumi khangpi la pen put hot nometi BJP mondol mai phuman sing tisu ke pachini pon thualam thia bangki kidam tang Karbi Anglong arat ri asong atom ki khibom ahut ke India Independence Day arani hai hui sitami India lama pangjar ponongli lapen Karbi Anglong hi thi ko lat lokachali ahem hai hui sitami kang hapondu lapen solok sodaka tomon ke japonta do pusi pachini pon lasinon India Bharat adedalo BJP sarkar wangdet pen ke mon samdulu lapen Karbi Anglong sitami CM Dr. Tuliram Rong hangkachari pon mesena joksi ing samjin pen dolong lubusi pherang ke aphan pachini tang te non bangki ang tonalam nilitum pherang ke arun terang aphana ke pachini donalam thele arju ponlona dena rong pen arun terang Karbi Anglong news kichengsi ke naldum kadobe media phani likadom pajirlo lamen pini bharat angkang pi pini 79 bharat sadhin kelong arani pini arni kimi ani kanthirani asila sopachi ton pen nilitum ladak nomati mondol BJP asong pen sitami nilitum pini BJP mondol office long nilitum pini la national flag pini ke host laso asayang deng nilitum deng ponlo lasi nilitum laso asayang deng deng ponlo nilitum aluhi tum sitami nang chitong lundu lasi alang nilitum pan man peng pi pon mesin nilitum laso asayang deng nilitum deng ponlo tapen nilitum kipudai bangalalo lasi India angkang pi kido anutin abang Putin sitami methang kheilong re phan ka chinghon je phan pate khei aphan ansusi kipa prang pon je phan ke claim mon thege phan sitami methang la national flag phan simi chinghon ponang po pini asonson 15 agosto arni helo idum ngrasa akhei long pen idum pini hemprek mate hemprek ang team bharat det kelong arni lo lasi ni ki punam ke lalo lasi kado gobe bharat angkang pi lo pen asam along ri le pen Karbi Anglong li kado gobe kote jirpur marli do anjom sitami e methang akhei long ri ching honia phan kaita matha ponang po lapen la kado gobe ilidum kaching hon son thot sitami kheilong re phan ching hon ponang po lasi ni ki punam mangalalo anu kado gobe sitami claim pon me nammi phanji ni litni kar arnam long sin me khijumi hang bi pon lo pen la bharat sadian long ke hang ahut kithi karlitang atom hansite me nili an social ang litum karjong arnam long padudunang bosi nili kado wan hirji me hang bi pon sin nili ni ansing tong ko Nanti sar Karbi Anglong kang ke suluk dak tomon sekitar dulu sam dulu lasi langdam lo buludang te hala suhut langdam lo buludang te pinia sonson 15 agosto hurbangge hala suhut flag na pahos long le hala suhut mage pinia sonson bangge mane national flag bangge na pahos long le hala suhut bang ni tumta penan ki school ke dun bom hosta mile thon blaso flag bana pahos long le hala suhut bangge hala suhut sulu sudak do athima hala suhut ke charita BJP sarkar kali congress sarkar se hala suhut sari bom lasi congress sarkar sari bom hut ke hala suhut ke Karbi Anglong ke 30 din pen 28 din 29 din ang bonge bon si badu ko hoti school college sitame bon lason do lasi hala suhut bangge sulu sudak do pik sitame non BJP asong ke hai Narendra Modi alangli pradhan mantri chodet pen Dr. Himanto Biswa Sharma alangli Assam along chief minister chodet pen mane Karbi Anglong Dr. Tuliram Rong CM chodet pen aphi pulong te Karbi Anglong mon samdu laben suluk sodak to mon banon Karbi Anglong thaklong le nora ba ka chingthur ke charli nat mane ke papra la puson sin nitun thekmonong lo asi BJP sarkar phan ilitum ado besidame choro reune asi alang le tum phan itum kurang thupaje kono Independence Day ani pachaton don si Karbi Anglong Digital News Forum pholoni branch tum sai hem kimi mate office kimi lapen first karam tournament ajai mekide pai ni phai kre phor ni kimi India Independence Day ani pachaton don si pholoni Digital News Forum mate Karbi Anglong Digital News Forum pholoni branch tum chapatir pi ponsi first karam tournament lapen sai hem kimi mate pholoni Digital News Forum office kimi sang pisabina teron pia hinpen kangpupo bangso jaimek ada por phai trok pen India flag mate Bharat alama pholoni Digital News Forum amai phubudha singhan se pen lama pangjar ponsi jaimek pangcheng ponlo bangso jaimek kedeng ponalo alhia mana peng pen kachopha pon alhi sarpi sang pisabina teron pi social worker pholoni VDC chairman Dhoni Ronghang pholoni BJP Mondal President Bimol Kro pholoni Sport Association Kongchun Bang Hirol Tokbi lapen pinangan man pengkidu kethikiding atum chatong don lapen lapu first karam tournament kangpu pon pholoni VDC chairman Dhoni Ronghang pensi ingpu ponsi
bangsu karam tournament ke pangcheng kachidan pon abang phua tournament sar pangri ingti jaipong phelang kru lapen holong basomatari atum chidan pangcheng pon si pinang an thek ser langhin district player atum sitami bangsu first karam tournament halong nang chutong dunsi bangsu first karam tournament a jaimek ing samjin pen pichon pon lapen bangsu first karam board tournament along kicheng sianongi mati double player one prize chepalong pon benai basomatari lapen James basomatari atum pensi chepehai ponsi adun thu single player pen kicheng sianongi chepalong pon dham serang basomatari pensi chepalong ponsi bangso nongi lapen trophy certificate lapen kesanongi pi pajir pondo News Text Report Karbi Anglong Pini Nilitum Fuluni Digital News Forum Mate Karbi Anglong Digital News Forum Fuluni Ropen Pini Nilitum Arni Game Arni Pachetondun Mate Indian Independent Day Arni Pachetondun Si Nilitum Sai Hem Kimi Kangpu Pon Lapen Aduntu First Karam Tournament Sojai Mekedeng Pon long ke pini nilitum kopailo pusi nilitum cipunang po dak athema kicengsi nilitum akero pi pon untung je nilitum phan bangso sai hem mate office nangki pi pon nilitum kaching hon Fuluni Town Club secretary la pen president alang nilitum phan nilitum ansu se dak Fuluni perangke do anatom ke paprang pon nang jipu niltom phan nangkang hon pen bangso sai hem nang pipon pen pini kopai kemi bangso sai hem kemi pupon long lo lapen bangso sai hem kang pupon long niltom long kai ke niltom phan nang kirap dun wer mate nang cerap nang chitu dun wer abang pu bang pi atum amen sung sete unne alang litom phan churo rete unne litum kaching hon sangpi sabina teron pi litum haroghat LA MLA dorsing rong hang achor lapente litum MLA akihaya mata litum long bang sos jai megalong nang cerap nang chitu dun lo lapente kaike mat litum long ke claim ke dama long katiku golong nang cerap nang chitu dun litum kaching hon VDC Fuluni VDC chairman Dhuni rong hang lapen alangli tum ari sangho pini nang chitong dun tum do ana phan same nil tum Fuluni Digital News Forum hin panel tum han same suri nil tum ninga klong pen akero pi pajir lo lapen pini jai mega teng pen nil tum ke teng pon sai hem kangpu pon abang ke sangpi Sabina Teron pi social worker alangli si nil tum sai hem ingpu pon lo apen adun thu kangpu pon abang ke first Karam Board Tournament bangso kapathu mate match kang pupon Fuluni VDC chairman Dhuni Ronghang halang lihin pensi bangso ajai mek mate la Karam Board kapathu abang ing pupon pen niltum ing samjin pen bangso ajai mek deng pon long lo lasi lalo dak pini bangso jai mek long nang chi tong dun do an ala ke pathu tum pen chenglok la pendak luhi tum pen chenglok atom phan same nil tum ninga klong pen churulo bangso nil tum phan RD na pidun thekapot nil tum ingthur ponlo pini adap por phai trok ma lom pen nil tum lama ingthur pon pen si pini jaime ka teng pen nil tum pangcheng pon pen ing samjin pen bangso jaimek pachun pon longlo